Hi, my name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries, but sometimes from other parts of the world. If you're new here or if you're returned but haven't subscribed, please consider subscribing. It really helps me out. And, do the thumbs up on the video and comment if you have any thoughts. Or just want to say hi. I love hearing from you. So yeah, do all those things. It really helps me out. And I adore when I get comments and connect with people. So, or even just a like or a subscription. Yeah, you get a warm place in my heart. And today, as you know by the title, we are watching Not Me. And many of you know that this is one of my absolute favorites. I have a lot of favorites, but this is something else. Many of you know that because of my background in law, in political science. I'm actually kind of a white and black person into one when it comes to studies. I have studied political science, I have studied law, I have studied culture science, and I have studied behavioral science or sociology. So yeah, I don't know what it's called, behavioral science. Let's call it behavioral science. I think that's the English word for it. And as many of you know, I am Swedish. So I live in a country far, far, far up north in Europe, very far from Thailand. But yeah, which makes it kind of special because we have a lot of culture differences, but we also have a lot of things in common. And that is the fun part with watching TV series. Yeah. And today, this intro is probably going to be pretty long. So if you followed along, you know that I usually discuss some kind of legal problem or something that arose in the last episode, in the beginning of every episode. And I'm going to do that today too. But today I even have a script. It's pretty serious. It's going to be pretty long. It's kind of a two-part deal because we're looking at two different aspects of things that I think we need to look at. I will try to do some kind of timestamp. I'm still pretty new at this, guys. I don't know really how to do it, but I will try to do some kind of chapter thingy I seen. I think I figured out how to do it in my editing program. So I will try to do that. So you could I'm not interested in this. I will jump to this portion, or I am not interested in the mini lecture of law. I will just jump to the reaction. So you could do that. But I would actually, I think it's good for you if you watch the whole intro. I think it's gonna help you understand both the earlier episodes and maybe this episode. And yeah, even if you don't want to watch it now, you want to watch the reaction first, because I have no idea what's happening in the episode, but when you get here you probably know, so you might be like, but I want to know how she reacted to this. Well, I will try to leave the timestamps down below and you can jump to that first, and then you can come back and listen to me rant. So yeah, but today I want to discuss two things. And yeah, as I said, I actually have a script, so I might read a bit from that. I will try to talk naturally because it's a lot more fun to listen to, but I will try. I needed a script because it's a lot. So today we're going to talk about two things. And why I want to talk about these two things, yeah, because there are, one of the things are something that I think we kind of dropped the ball on, that we kind of had to discuss in the first episode, but sometimes you realize these things as time goes on. And the other thing is Sean's dad's death. So yeah, we're going to talk about different legal systems in the world, because there are different legal systems. And we're going to talk about extrajudicial killings. So I will
leave those two down below. But I want to start with different legal systems in the world. And I will try to get this picture in that I'm actually watching now. But most of you, I think of legal system as you've seen on TV, like Legally Blonde or Ally McBeal if you're that old. Yeah, I don't know what else, but you know, American TV shows and movies, that kind of legal system. A lot of people think that that is how it works. That is how it works in your country or my country or whatever. But actually it's not. There are a lot of different legal systems, but there are two main legal systems. And I'm going to talk about those two today. And that is civil law and common law. And as you can see by the picture, if I manage to get that in, and you probably won't see me, but you will see the picture instead. Northern America and Australia has something called common law. And that is what you see on most TV shows. But as you can see on that map, Europe, South America, part of Asia, and if you watch, Thailand has civil law. And that doesn't work the same as common law. And I'm going to try to explain the differences because I think this is something people need to know. And a lot of people, I didn't actually kind of know the difference before I started studying law. And it took me a bit of surprise because we get fed by this, you know, TV land thing where we think it is like it is in American movies. But in most of the world, it's completely different. Completely different. And a lot of people don't know that until they actually have to go to court or have an interaction with the law. Even if they are in a country that doesn't have common law. Because we are so fed by this idea how it works in the United States. And for a lot of other countries, it doesn't work like that. Not at all. So, okay. The difference, I could go into the history of why there are these different systems as well, but we would be here forever. So if you were interested in history, I think you could probably Google it. But yeah. Civil law is a legal system oriented in Europe whose most prevalent feature is that its core principles are codified, written down, like, oh God, this. This is the Swedish law book. If you notice, it's bigger than my head. And it weighs about 10 kilos. And yeah, it actually has a little booklet because when they commission this and it's kind of done, usually there are some laws that are approved that became law on the 1st of January, and this is usually released on the 1st of January, so they usually have this little booklet that they print in like a day or two with things that might have changed since they proofread this. So yeah, they release one every year. This is from 2019 because that was the last time I actually had a written exam in law. And you need to bring one of these when you have a written exam in law. Oh God. And the paper in this is so thin. It's like so thin. If you ever had a Bible, think that kind of paper. And I can show you the text in it as well. It is small because there are a lot of things they need to cover. And basically, this is what we use. We don't use other cases. We don't use, this is what we use. This is the entire thing that you need to become a lawyer, more or less. No, well, you know, we have textbook like this one that explains a particular law.
But yeah. So that is kind of one of the big differences. Common law is a legal system characterized by case law. So you study different cases. Instead of studying what the law books say, you study what have been the verdict in different cases. So that is kind of the main difference. And so in common law, law is developed by judges through decisions of courts and similar tribunals. In civil law countries also always have some sort of constitution, while common law countries are free to choose if they write it down or not, because in common law, it is not always written down, everything, in a collected book like this. Yeah, like this. This monstrosity. Well, I can't even. It's so heavy, and I'm still recovering from COVID. But yeah. So yeah, that is one of the big differences. Civil law is precedent is only used to determine administrative constitutional court matters, while in common law, precedent is used to rule on future of or present cases. So it's a case-based system, while civil law is the book interpretation of the law, not what a judge thought when he judged that case. It's what did we think when we wrote the law? Why did we write the law? And why was it important? And what did we think about when we wrote the law? That is what we use to judge a case, not what a judge thought when they got the case in the courtroom. That is a huge difference. And it's super important. Let's see, where were I? Yeah. The role of a jury is different. In civil law, the opinion of the jury may not, it doesn't have to be unanimous. Juries are present almost exclusively in criminal cases and never involved in civil action. And I'm not even sure. In Sweden, we never have like juries that you see in television. We have something called rådmän, and it's kind of a job that you can apply to. Usually you have some kind of political background when you apply to it, so you're bound to a party. But we never have that kind of jury where you're like drafted in from everywhere. We don't have that. We don't use that. And I'm not sure Thailand does either. Usually it's just lawyers, witnesses, and a judge. That's it in a courtroom. No one else. Okay, where am I? Sorry, as I said, I have a bit of a note because, yeah, this is kind of long. Yeah, and in civil law, judges ensure law prevails over passion. That is their main job. So in common law, since you have a jury, which is comprised of layman person and never a judge, sometimes the judgment can be on passion rather than what does the law actually say? By the letter, what is the fact? What does the law actually say? No room for emotion, no room for passion, no room for morals. What does it say? And that's it.
And you might think that's pretty cold. Yeah, it might be. But I also wanted to explain this because this is how I judge the next part. This is how I was taught to think. Logical. What are the facts? I understand there are a lot of human emotions here, but those are not the thing I would make my judgment on when I talk about the law. I can feel a lot of things. A lot of things. Empathy, anger, sadness. But those are not the things I will bring into the courtroom. Those aren't the things I will judge a person on when we're talking about the law. Those are my personal feelings. Those are the passion. And the passion isn't supposed to be a part of the law. Because when you have passion in law, you're easier to judge the wrong person or judge harsher than you should. Okay? So this is kind of why I explaining this. There are also, as I said, there are also important differences with sources and what kind of sources we use. So in civil law, it goes like this. The Constitution, legislation, like what is the law, and maybe what did we think when we wrote the law? Like, did we ask different people? Usually in Sweden, at least when we write a law, there are a lot of lawyers that are tasked with, we need a law about this. Okay. Then they write the law that they think is sound and doesn't go against any other previous law, which is, yeah, that's hard work, people. And then when they think, okay, we're kind of done now, they send it out to different government bodies, counties, and stuff like that. And then everybody gets to give their opinion. Oh, we don't like this. This could be a trouble because, here we kind of, yeah. And then they take all these opinions and they kind of write, the lawmen that are tasked to write the law, which is highly, highly educated lawyers, take all these opinions, look at the law again, look at opinions, see if they need to do stuff with it, write answers about the opinions, hand that off to the government, all of it, like what everybody thought and what the lawmen thought and why they had reason as they reasoned, and then the law is passed. And all of those documents, those are what if we have a trouble interpreting a law, this is what we look at, not a case. This is what we look at. And this is how it probably works in Thailand too. After that, we look at customs. Like, do we have a custom around this? How have we usually done? Convention, like more passion. And then we will look at international law. I do want to point out, though, that when it comes to Europe, international law or European law actually comes second. Because they don't write a lot of laws. You think European EU law, well, they have to write a lot of laws, but they actually don't write a lot of laws. They write very few laws that are binding for all the countries. There are a few, but not that many. So those are actually second. Our constitution is always first, and then EU law, and then the rest of the Swedish law. But that is only for European countries that are part of the EU. That is not how it usually works in civil law countries. But yeah, one example of EU law is this one. As I showed, the book GDPR, or as us Europeans know it, the law that might cause us not to have Facebook anymore. So in common law countries, the thing that you know from TV,
there is the Constitution, if they have one. The UK, for example, does not have one. Legislation, judicial precedent, and this is where we differ. And that means case, previous cases. And then they come to custom, convention, and international law. And after that, we also have to look at the role of lawyer and judges and what type of arguments are used. They are also different between civil law and common law. In civil law, they are inquisitorial, which means that judges, not lawyers, ask questions and demand the evidence. Lawyers present arguments based on the evidence the court finds. Common law, it's adversarial. Lawyer asks questions for witness, demand produce of evidence, and present cases based on the evidence they have gathered. This is actually very frowned upon in civil law countries, because we think it makes it more uncertain. Because if you're a lawyer that are supposed to, you know, always wanted the best for your client, whether they're guilty or not, because everybody deserves a defense, you are more bound to kind of destroy evidence or not put it out there or try to hide it or try to make it less important. Or, you know, all of that. You see it a lot in dramatization. And by not having the lawyers involved in this, it's the judge, it's the police that are tasked to, you know, gather evidence and all of that. Kind of have that problem is kind of gone. Because it should be. I mean, you have corruption, and that is a whole problem, another problem. But it should be that the judges and the police are only after the truth, not to pinpoint a certain person. They want the truth, nothing else. I know it's not like that in reality, people. I know corruption is a thing, but that's the basic principle of it. Why it's like that. Why a lawyer wants to win. Because if they win, they get more clients, they get more money. There is a personal stake not to present evidence. And it again, passion. What can I win? Personal. So that's why we in civil law countries kind of frown upon this practice. So yeah, that's kind of all I wanted to say about this, but I felt like what I was seeing on Twitter, especially when it comes to Dan, and we will get into that a little bit later or soon, I felt like we need to understand the difference between TV law, which is mostly American law, and how it actually works in reality. And I know this was super academic. This is like Law 101 first or second lecture you have at university. So yeah, welcome to law school, people, I guess. And if you have any question, I will try to link to Wikipedia page and maybe a YouTube video that explains this as well. So you can dive into it if you are super interested. If you have any questions, feel free to ask them. I will do my best to answer them. Okay. Next topic. Dan, Sean's father's death. Extrajudicial execution or killing. I saw a lot of people on Twitter calling this an extrajudicial killing. And I got mad. I'm sorry, I got so mad because, yeah. I'm going to try to explain why. An extrajudicial execution or killing is by definition something that is done outside the legal realm.
outside, completely outside the legal realm. The use of deadly force by the police is not outside of the legal realm. We can have a lot of discussion about it, but it's not outside the legal realm as it is today. Not in Thailand, not in Sweden, not in any European country that I know of. I don't know a single country in the world that has a law against deadly force by the police. I have a lot of countries that have regulation on how the police are supposed to use deadly force, when and why. But there is not a single country out there that has forbidden deadly force. So it was not an extrajudicial execution, because this was a life and death situation. The police were the criminals were shooting at the police. And we can have, like I said, we can have a lot of discussion about the fact that the police are using deadly force in a lot of countries. We can have, there are great research about this, and, you know, the need for deadly force or not, and what happens if you take out the deadly force, you get less criminals. So yeah, there is a lot of how do you reduce it to an absolute minimum, and there is a lot of research about this. But what Dan did was not an extrajudicial execution. And when you say that it was, you kind of minimize the importance of people like George Floyd, where there were absolutely no reason to use deadly force, or Jamal Khashoggi, who was killed in his own embassy while applying for a marriage license because he was, you know, a regime critic, or Marlene Garcia Esperat, a journalist in the Philippines. You are minimizing the importance of their death. And their death shouldn't be minimized because it's freaking important. Okay. Sorry about the outburst, but yeah. What we can criticize is Dan's captain. What the fuck was that? How can you be so The things he said after Dan shot Sean's dad was for me frightening. If that was how the police thinks, they have a problem. Absolutely, they have a problem. And it could absolutely lead to overuse of police violence and corruption. A lot of problems. We can criticize that. We can't morally criticize Dan. That's up to you. You are free to do so. I won't judge you if you say that Dan, you would never forgive Dan. That is entirely up to you, and you can think it's morally wrong, but legally it was not wrong. And there is a difference. We can criticize Dan's training. He maybe he should have taken another second to actually shout, "Stop or I will shoot." Maybe he should take another second to aim better. But he was kind of a rookie. At least that's the feeling I got. This was like his first month or something in his police work. So yeah, we could criticize, how does Thailand, I don't know how they educate their police. Do they educate them in non-deadly violence? Do they educate them in de-escalation? Do they, you know? I'm not sure. But that is a discussion we could have. What kind of training does he have? Is it only military training? Or is it training in behavior analysis? Is it training in de-escalation? Is it, you know? That we can have a discussion about. That we can criticize. That it wasn't enough.
But Dan, for me, no. He's gonna judge himself harder than anybody else. He's gonna feel more bad than anybody else. He's gonna work harder than anybody else to do better. And I will not morally even judge him. He had a job. It's his job. He's the police. It was a dangerous situation. There were a lot of bad decisions going on. Unfortunate events. But I will not even morally judge him. And you can hate me for all you want. That's fine. But that's my opinion. And you are entitled to another one. And before you come after me in the comments saying that, oh, it's easy for you to say you live in cushy Sweden and you have probably never ever seen police violence and whatever. This is one of the few times I will actually give a hint about my age. But yes, I have seen police violence. I have been a victim of police violence because I was a teenager during the Gothenburg riots. I was there on the 14th and 15th of June. And I was one of them that was dragged away by the police and held custody for hours. By just being at the wrong place at the wrong time. I have seen the police shoot into an unarmed, kind of violent, but unarmed, more or less, if you don't count stones, mass of people. So yes, I have seen what happens when the police go wild. That is one of the reasons I started to have an interest in political science and in law. Because I wanted to understand what was the mechanics, what went wrong, why did it turn out to be from a peaceful protest to riot, and why did the police respond as they did? What happened? Because this was a big deal, people. This was a super big deal in Sweden and in Europe. And I will leave, because I don't know if you know what the Gothenburg riot was, but I will leave links down below so you could check that out too. And we're done. And if I watch my clock correct, it took 32 minutes. I'm so sorry, guys. You here for a reaction about the TV program and you got a 30 minutes lecture. But okay. Let's have a recap of last episode. So we got Dan and Joe kiss, and it was an epic kiss, let me tell you. Yeah, that was an epic kiss. But, you know, you bite Dan. And we had these tender moments with Sean and White. And White's, what I know, White hasn't told Sean yet. But maybe he has. I've seen some theories. Maybe. And we had, yeah, there were a lot of things that happened, but most importantly, Black woke up. Black is back. And that scene where Black kind of strips away his identity from White, and White is, you know, who is he now? He's not Black. He's not the old White. He can't go back to his father and work for the ministry and become a diplomat, probably. Because he kind of blew that chance. He's been out of commission for ages. I don't think he can, you know, come back. That scene, oh, it was so emotional. It was so beautiful. I loved every moment of it. And yeah, we got confirmation that Todd is the, yeah. Told you. I think most of us knew that Todd was a bit suspicious. He was too interested in the gang, too interested in their plan. Like, why? Yeah. How was he and Black even friends? They were not, you know, there were a lot of things telling us that Todd was not the nice guy. So yeah. I'm gonna start watching the episode now. And then I'm gonna have a field day trying to edit this down. Or I don't. But I will talk to you afterwards. Okay. Oh, hello, Todd.
How angry are you now? Because, yeah, your secret is out. Yeah. Which one of them are you calling? คนนี้เหี้ยนะตายยากว่ะมึงรับดิแล้วอย่าให้มันรู้นะว่ามึงอยู่กับกูฮัลโหลไอ้แบ็คฟื้นแล้วฮะจริงป่ะเดี๋ยวกูรีบไปหามันหายไปจากโรงพยาบาลแล้วหายไปได้ยังไงอ่ะกูไม่รู้กูนึกว่ามันจะไปหามึงอะกูเลยโทรมาถามมันจะมาหากูได้ยังไงมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูกลับมาแล้วอะแล้วมันฟื้นมานานยังไม่รู้เลยว่ะพยาบาลโทรมาบอกกูอะกูก็เลยรีบโทรหามึงก่อนแล้วมึงรู้ป่ะว่ามันจะไปไหนต่ออะไม่รู้อะกูไม่ได้เจอมันมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้มึงอยู่ไหนห้องมันดีมึงรอมันอยู่ที่นั่นนะเผื่อมันกลับไปห้องมึงจะได้เจอมันได้เดี๋ยวถ้ามันกลับมาเดี๋ยวกูจะรีบบอกมึงพรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปหามึงที่คอนโดนะมึงจะมาทำไมวะบอกให้มึงรออยู่ที่นั่นไงกูว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันว่ะไอ้แบ็คหายไปแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนได้พรุ่งนี้มึงมาหากูที่คอนโดเจอกันตอนกลางคืนแล้วกันโอเคพี่จะไปไหนอ่ะข้างล่างมีคนเฝ้าอยู่นะกูรู้แล้วเดี๋ยวกูจัดการเองที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึงพี่รู้ได้ไงอ่ะว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของผมก็เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มเหมือนกันนะมึงรู้ได้ไงว่าพวกมันจะยอมรับมึงถ้าพวกมันรู้ว่ามึงโกหกไปตอนแรกโดยเฉพาะชอน Well, how Yeah, what will Sean think? Or have you already told him? I don't know. I'm so confused. Black is good at fighting, but yeah, I think that's a body double. I don't know. Maybe? Ow! Oh god! Like, you're not even... เมื่อแบกฟื้นคืนกลับมาเขากลายเป็นปีศาจด็อปเปอร์แกงเกอร์ที่ผมไม่รู้จักมึงกลับไปใช้ชีวิตของมึงได้แล้ว Go back to you. แล้วอย่ามายุ่งกับเพื่อนในแก๊งกูอีก You know แบกกำลังทวงชีวิตของเขาคืนและผมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหลีกทางให้กับเขา Yeah, no, that's true, but you know, you can't really go back to your old life either. หลายครั้งที่เธอชอบบอกว่าฉันเหมือนเขาที่เคยเดินผ่านเข้ามาได้โปรดรู้ไว้จะไม่ทำร้ายเธอเหมือนที่เธอเคยเจอมันไม่วันทำร้ายเธอรักกันแต่ฉันก็ไม่ใช่เขารักแต่เขาก็ไม่ใช่ฉันภาพเขายังซ้อนยังสะท้อนในเงาของฉันคือเหตุผลที่ไม่บอกรักกันใช่ไหม I mean, does White even have Sean's number? I'm so stressed. If they break up next episode, I don't know. Black, don't fuck this up for your brother. Be nice to him. He done everything for you. สวัสดีค่ะแขกของท่านเมย์ที่นี่หรือเปล่าคะครับ เชิญด้านนี้เลยค่ะ So he went to meet the mom. ผมไม่คิดเลยว่าภารกิจสุดท้ายของผมในฐานะแบล็คคือการมาพูดคุยกับแม่แทนตัวเขา Someone you haven't seen in like 15 years. ครั้งนี้ผมต้องเป็นแบล็คให้แนบเนียนที่สุดเพื่อที่จะได้รู้ว่าเธอต้องการอะไรจากพี่ชายของผมกันแน่ If she's a นั่งก่อนค่ะ yeah, if she's like
half decent mom, she should see the difference. เดี๋ยวเรากินไปคุยไปก็ได้ เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเหรอ ฉันไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาลมานะแต่ว่าแกโคม่าแกคงไม่รู้อะไรหรอกอย่างที่ฉันบอกฉันแค่อยากจะบอกว่า คนเป็นแม่มันตัดขาดจากลูกไม่ได้หรอกแล้วทำไมต้องหนีออกจากโรงพยาบาลทำไมไม่อยู่ให้หมอเขาดูให้มันหายดีก่อนแกกลัวคนตามล่าเหรอ นี่เชื่อจริงๆเหรอที่ผมนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับพวกขี้เมาก็ไม่ได้อยากจะเชื่อแต่ฉันก็ให้เป็นหน้าที่ของพวกตำรวจเข้าไปอะแล้วดูแกทำตัวสิทำไมต้องทำตัวเสียงคุกเสียงตารางแบบเนี้ยถึงฉันอยากจะช่วยฉันก็จะไปช่วยไม่ได้ถ้าฉันไปยุ่งมากเดี๋ยวเขาก็หาว่าฉันมีผลประโยชน์ทับซ้อนใช้เส้นไปช่วยลูกชายและนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่แกชอบใช่ไหมรู้ว่ามันไม่ถูกแต่ก็ยังปล่อยปัญหาไว้แบบเนี้ยนี่ยังเป็นผู้ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอยู่หรือเปล่าเนี่ยจะคิดยังไงก็คิดไปเถอะแต่ที่ฉันมาวันนี้ฉันจะมาเตือนแก Yeah, like, ฉันจะมาเตือนว่าแกกำลังจะตาย แกจะตายเพราะว่าแกเข้าไปยุ่งในเรื่องที่มันไม่ควรจะยุ่ง a mother ตายด้วย can't ก็เพราะว่าสิ่งที่แกกำลังจะทำมันไม่มีทางจะเปลี่ยนไง และมันไม่มีวันจะเปลี่ยนได้ด้วย can't cut her child out, but she cut him out. นี่รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำมันไม่ได้อะไรเลย ถึงจะเอาเขาลงมาได้ มันก็จะมีคนกลุ่มใหม่เข้าไปแทนคนพวกนั้นอยู่ดี แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด You shouldn't stop trying though. แล้วฉันก็รู้ด้วยว่า แกเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ไปประท้วงที่บริษัทคุณทวี ผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังใครทั้งนั้น พวกเขาออกมากันเอง แกจะคิดไงก็คิดเถอะแต่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พวกนั้นคิด เขาคิดว่าคนมันจะออกมาได้ไงถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง แล้วถ้าเขาจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังได้ คนมันก็จะสลายไปเอง คิดอย่างนั้นได้ไง มันไม่จริง แกกำลังถูกเพ่งเล็ง และสิ่งที่พวกแกทำมันอันตรายมาก ตอนนี้คนที่แกสู้ด้วยอยู่ เขามีทั้งเงิน But there are two of มี you. ทั้งอำนาจ You could use that. ถ้าแกหยุดซะตั้งแต่ตอนเนี้ยมันจะได้จบ ไม่มีทาง พวกผมไม่เกี่ยว ถึงแม่จะพูดยังไง พวกเขาก็ออกมากันอยู่ดี เพราะเขารู้แล้วว่ามันเลวแค่ไหน เขาคิดแค่ว่าถ้ามันล้มทวีได้มันก็จบ มันจะไม่มีวันจบและฉันถือว่าฉันมาเตือนแกแล้วนะ ฉันไม่อยากเห็นแกตาย แม่รู้ว่ามันไม่ถูก แต่แม่ก็ยังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ แม่เป็นผู้พิพากษานะ แล้วจะเป็นไปทำไม ถ้าไม่ทำให้เกิดความยุติธรรม This kind of ties into what I was saying in the beginning. และทุกอย่างมันก็มีเหตุผลของมันด้วย Why you need to know the difference between แม่ civil โอ law เค and กับสิ่งที่ common เป็นอยู่ law. ตอนนี้เหรอ ฉันโอเค ฉันพอใจ ฉันว่ามันดีที่สุดเท่าที่มันจะดีได้แล้วจริง งั้นแม่ก็ไม่มีสิทธิ์มาสอนผมอีก ๆงั้นฉันจะคิดซะว่าวันนี้เป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายของเราก็แล้วกัน และทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย ฉันฝากไปบอกแบล็กด้วย Yeah, she knew. ฉันเป็นแม่กันเอาไว้ ทำไมฉันจะไม่รู้ Yeah. ผมไม่เคยเล่นเป็นแบ็คเนียร์เลยใช่ไหมแม่จับได้ตลอดเลย As I said, if she was even a half decent mother, she would have ไว้ known. แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำอะไรอยู่ สิ่งที่ทำเนี่ยมันอันตรายมากนะ มันเหมือนกับเอาสิ่งที่พ่อแกกับฉันทำมาตลอด10 ปีให้มันสูญเปล่าอย่างเงี้ย แม่เลิกเอาเรื่องนี้มาอ้าง พ่อกับแม่ไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว ผมรู้มาตลอด ถึงไม่มีเรื่องผมกับแบ็คยังไงพ่อกับแม่ก็ต้องเลิกกัน Yeah. ยังไงแกก็ต้องเลิกคิดถึงแบ็คถ้าแกเลิกคิดถึงมันแกจะไม่เชื่อมโยงกับมันเหมือนตอนที่อยู่รัสเซียไง
แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ชีวิตพลาดแบบแบล็กมันด้วย ถึงฉันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับมันมาก แต่ฉันก็ไม่พร้อมจะสูญเสียลูกไปอีกคนงั้นแม่ก็ทำใจไว้แล้วกันDo we get to know why she kind of freaked out over the painting? แช่นี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไรเอาใช้ทิชชู่เปียกนี่แหละ ไม่อยากทำผ้าเช็ดหน้าแกเลย ไม่เป็นไรเหมือนกัน เพราะเราตั้งใจมาขอโทษแก เราทำอะไรไม่คิดจนแกโกรธ ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้ว แล้วเมื่อกี้เต้นอะไรหรอ เมื่อกี้อะเหรอ เป็นการเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบเกี่ยวกับเรื่อง beauty standard อะที่เพื่อนๆเราเอาสีมาขีดมาเขียนที่ตัวเราก็เหมือนข้อเสียข้อบกพร่องในตัวเราอะลองเขียนข้อเสียของเราดูสิว่ามีอะไรบ้าง เขียนบนตัวเรานี่แหละ ตรงนี้ก็ได้ ลองดู เราไม่รู้จะเขียนอะไรอะเพราะอะไรที่เป็นแกสำหรับเรามันก็ดีทั้งนั้นแหละ Yeah. ถ้าแกจะพูดเพื่อให้เรารู้สึกดี Final แกไม่ kneeling ต้องพยายาม coffin ผ่านนี้ก็ได้ above. นะ Graham Black. I know people who read the novel. I haven't read the novel. I don't care about the novel right now because เราเขียน they ให้ have ได้ told us that the novel is more inspiration than, you know, a page representation of the series. ไหนสิข้อเสียของฉันคือ But yeah, โดนจอ Graham Black, not happening. อะไรคือโดน probably จอ ก็ไหลโดนจอ หล่อโดนใจไง ทำจริง จริงดิ แก สมัยนี้ยังมีคนเล่นมุกนี้อยู่อีกเหรอวะ ก็เราอยากให้แกยิ้มอะพอแกยิ้มแล้วดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ เราชอบเวลาที่แกยิ้มนะ ให้เราทำให้แกยิ้มแบบนี้ทุกวันได้เปล่า ขอโทษนะแกรม แต่เราอยากอยู่คนเดียวอะแกรมช่วยกลับไปก่อนได้ไหม ต่อไปนะ Hello.ไงชอน เฮีย มาเป็นคู่ซ้อมให้หน่อยดิ นี่มันขยันแต่เช้าเลยวะ เมื่อวานผมโดนตามว่ะ มันตามมึงยังไง มันขับรถตามมา ตอนผมกับไก่แบ็คผมอยากจัดการให้มันจบว่ะ เฮียว่าไง หรือควรเลโลไว้ก่อน ทำกันมาขนาดนี้แล้วอะมึงจะทนหลบๆซ่อนๆได้จริงเหรอวะ ไอชอน ฮะทนได้เปล่า มา ยับ1 2 ตรง อัพ ฮุก ตรง 4 หมัด เว็บ เป็นไง ไปตรวจโกดังมาเจออะไรบ้าง
เท่าที่อยู่ที่โรงงานอ่ะมีคนเฝ้าอยู่ตลอด ถ้าเราจะไปขนยาออกมาแฉสังคมรู้อ่ะคงยาก ก็ถ้าเข้าไปไม่ได้อะก็ต้องทำให้มันออกมา ยังไงวะเฮีย ไปตรวจพัทยาไม่เจอโสเภณี ไปตรวจลอตเตอรี่ไม่เจอคนขายเกินราคา มึงคิดว่าเพราะอะไร เพราะมันรู้ก่อนไง มีคนบอก ใช่ ที่มันหลบได้เพราะมีคนคอยเตือน ก็คนในปะมึงคิดเหรอว่าคนอย่างไอทวีจะไม่เลี้ยงคนในบอกข่าว เราต้องมีตำรวจทุกคน ไว้คอยบอกข้อมูลว่าโกดังเนี่ยมียาเสพติด แล้วพอตำรวจเข้าค้นน่ะ สายของมันจะรายงานมันว่ากำลังจะมีการวางแผนเข้าค้นโกดัง มันต้องขนของออก แล้วจังหวะนั้นน่ะ เราจะไปขโมยของมันออกมาแฉ But you don't trust the police. โอ้ไอชอนมึงอย่าเมอดิวะ ระวังตัวด้วย การ์ด แผนนี้มันเกี่ยวกับตำรวจอะ Yeah. ไม่มีแผนอื่นแล้วเหรอ ตอนนี้กูคิดได้แค่นี้แหละ ยังไงเราเข้าไปไม่ได้ แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายามันจะขนออกมาเมื่อไหร่ ยังไงก็ต้องมีเหยื่อรอ ผมไม่อยากยุ่งกับตำรวจ แต่ยังไงก็ต้องมีตำรวจดีๆสักคนไหมวะ ผมหมดศรัทธาไปนานแล้วกับตำรวจอะ ยับ ยับ 1 2 ยับ กูรู้จักตำรวจดีๆอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่กล้าที่จะสู้กับไอ้ท Yeah, วี yeah. กูอยากให้เขาเข้ามาทำงานกับเราด้วย มึงจะบ้าเหรอ มึงก็รู้ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ ตำรวจที่ไหนจะมารับได้วะ คนคนนี้ไว้ใจได้ แนวคิดเหมือนกับพวกเรา มึงเอาอะไรมาไว้ใจมัน มึงจำวันที่เราไปเผาบ้านแล้วมีคนติดอยู่ในบ้านได้ปะศิลปินที่ชื่อยูน่า กูเคยบอกมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอย่าไปยุ่งกับมันอะ กูไม่ค่อยชอบทำตามที่มึงบอกว่ะ เฮ้ยพวกมึงใจเย็นๆก่อนดิ นิสัยเหี้ยเหมือนกันเลยนะไอโยก มึงเล่าเรื่องตำรวจต่อดิ ผมไปเจอมันมา มันไม่ได้ทำแค่งานกราฟฟิตี้ แต่มันเป็นตำรวจด้วย มึงอย่าเอาทุกคนไปเสี่ยงเลยดีกว่าวะ ก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอวะ ว่าจะยอมรับความเสี่ยงร่วมกันอะ มันไม่ได้เสี่ยงแบบนี้ มันเป็นตำรวจ มันเป็นคนนอก มันจะพาเราซวยกันหมด Yeah. God, this is gonna get complicated. กูเอาตัวเองการันตี เฮ้ย มึงรู้ไหม วันนี้กูโดนตาม ถ้ากูไม่ได้เขามาเตือนอะป่านนี้กูโดนจับไปนานแล้ว ยก มึงใจเย็นๆก่อน รอทุกคนมาแล้วค่อยตัดสินใจร่วมกัน ถ้ามันทำอะไรไม่น่าไว้ใจอะเดี๋ยวผมจัดการเอง แล้วกูจะรับผิดชอบด้วยการออกจากกลุ่มด้วย มึงจะบ้าเหรอ ไว้ใจเขาขนาดนั้นเลยเหร Yeah, อ it kind of does. ถ้ากูไม่ไว้ใจขนาดนั้นอะกูไม่กล้าพามันมาด้วยหรอก เข้ามาได้แล้วพี่ This is gonna get tense. มึงอยู่ตรงนั้นเลยนะ ถ้ามึงเดินเข้ามาอีก มึงโดนแน่ Does he know? เข้ามาเลยพี่ I had this feeling that he might know who Sean is because Sean was at the police station a lot of times มึงใจเย็นก่อน ฟังที่มันจะพูด asking ก่อน for, what happened to his father. ไอ้เหี้ยหยก นี่ยูน่าหรือแดน พี่เขาเป็นร้อยตำรวจตี ส่วนเนี้ยเฮียกุมภาเจ้าของอู่ แล้วนี่ก็ไอชอน มึงพาเพื่อนมึงกลับไปก่อน งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปร้องนอกก่อน ไม่ต้อง อยู่เนี่ยแหละ เฮีย กูก็แค่เสนอแผนอะมึงจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ งั้นถ้ามึงไม่ยอมอะกูขอเชลเลนจ์มึง มึงจังวันอ่ะ มาดิ Are you gonna beat the crap out of each other now? Or is it the crocodile thing? ง่ายๆเลย3 แต้ม ใครเสียเหลี่ยมล้มแล้วมือถึงพื้นก่อนเท่ากับ1 แต้ม มึงพร้อมนะ มึงอะ พร้อม เริ่ม มึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบตำรวจ มึงก็อย่าเพิ่งอคติดิวะ มึงลองดูไปก่อน ได้แค่นี้เหรอวะ มึงก็มาดิ มา Ow. ไอหยก1 แต้ม
มาดิ I trained Aikido and ยก2 แต้มเห็นไหม for a while I trained Krav Maga. I mean, I know the sound effects are not very realistic here at all, but I do know how some of these things actually feel. Stop beating the crap out of each other. I know it's how you deal with things, but seriously, don't kill each other. Ow! ไอ้ช้อนยา Ow! Ow! จบนะมึง That gotta hurt. So, how are they gonna convince Sean? ยก มึงไหวไหม What year is it? ค่อยๆประคองตัวเดี๋ยวกูพาไปโซฟา Sean is vicious. Yeah, you almost killed him. Do you see how easy it is to kill someone? ทำไมกูจะดู Like, where was Dan during all of this? ไม่ออมแรงเลยนะมึง ก็มันชันเลนผมเองอะ แต่แบบทดสอบบางอย่างที่กูให้มึงทำอ่ะ ก็ใช้กับทุกเรื่องไม่ได้ กูรู้นะว่าหยกมันแพ้ แล้วมึงก็คงไม่ยอมทำตามคำสั่งไอ้หยก แต่มึงคิดตามกูนะ ไอ้นั่นมันกล้าเปิดหน้ามาว่ามันเป็นตำรวจ มันเข้ามาทางที่ไม่รู้เลยว่าพวกมึงอ่ะจะยอมรับมันหรือเปล่า แค่นี้มันก็พิสูจน์อะไรบางอย่างได้แล้วไม่ใช่หรอวะ Yeah. และการที่มีคนเชื่อในสิ่งเดียวกันเพิ่มขึ้นอ่ะ โอกาสชนะมันก็สูงไม่ใช่หรอวะ กูถึงให้พวกมึงอ่ะมารวมตัวกันทำภารกิจด้วยกัน การเชื่อใจคนน่ะมันต้องใช้เวลา แต่ถ้ามึงปิดใจเลยอ่ะ มึงจะไม่รู้ตัวตนจริงๆของคนคนนั้นเลยนะ I have a feeling this will be a journey of forgiveness. ผมแค่อยากจะปรึกษาไอ้แบ็กก่อนว่ามันคิดไง Black or white? เดี๋ยวนี้มึงไม่ตัวใครตัวมันแล้วเหรอวะ มึงเปลี่ยนไปเยอะนะ ก็หลายหัวดีกว่าหัวเดียวไง และเดี๋ยวนี้ไอ้แบ็กอะก็มีเหตุผลมากกว่าแต่ก่อน ก็คงงานมั้ง กูเห็นเดี๋ยวนี้มึงอยู่กับมันบ่อย มีอะไรก็ไม่ค่อยปรึกษากู ยังงอนเหรอ กูไม่ได้งอน ถ้าเราเปิดหน้าชน เอายาพวกมันออกมาแฉ แล้วล้มพวกมันไม่ได้ พวกเราจะตายกันหมด มึงพร้อมเอาชีวิตมึงไปแลกแล้วสินะ Yeah, he probably is, because it's kind of redemption for his father. มึงคิดนานนะ ปกติมึงไม่ตอบกูช้าขนาดนี้ ช้ายังไงวะเฮีย หรือว่ามึงมีคนที่มึงอยากอยู่ด้วยแล้ว มึงก็เลยไม่อยากแลก Yeah. อะไรของเฮียอีกวะ ทำไมกูจะดูมึงกับไอ้แบ็คไม่ออก ฮะ มึงสองคนน่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากนะ But it's not black. ผมว่าผมคงขาดมันไม่ได้ละ แล้วถ้าวันหนึ่งเป็นมึงเองที่ไม่รอดอ่ะ มึงจะทำไง มึงอ่ะ บอกความรู้สึกมึงหรือยัง Oh no, he's gonna tell Black ยัง about. เลยวะเฮีย แต่ผมว่ามันรู้ ไม่อ่ะ มันไม่เหมือนกัน ก่อนที่มึงจะแลกกับอะไรอ่ะ มึงต้องจัดการความรู้สึกของพวกมึงเองทั้งสองคนก่อน มึงจะได้ไม่มาเสียดายทีหลัง If he doesn't know, and he calls Black now. I'm not gonna. Oof.
I don't think I can take these people. แม้ว่าผมกับเขาจะผ่านอะไรมาด้วยกันหลายอย่างแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะให้โอกาสคนที่เริ่มต้นทุกอย่างด้วยคำโกหก So he hasn't told him. งั้นเรามาเล่นเกมกัน เกมอะไรอ่ะ Flashback. เกมแดกเราง่ายๆ ถ้ากูถามมึงว่ามึงเคยจุดๆแล้วถ้ามึงเคย มึงก็แดก เมาวันนี้เนี่ยนะ ถ้าเมาตกไปตายทำไงอ่ะ แค่นี้กลัวพี่กับกูอะไม่เห็นกลัวเลย เล่นก็ได้ มึงเคยกวนตีนกู มึงเคยสายตาสั้น ใช่ ตอนนี้กูก็สั้น มึงเคยมัดกู That's not how you play that game, people. มึงเคยมีพี่น้อง So this is where this scene ended up. เกมนี้ต้องซื่อสัตย์นะเว้ย ไม่งั้นไม่มัน มึงเคยไม่ชอบที่หน้ากู มึงเคยไม่ชอบขี้หน้ากู แสดงว่าตอนนี้ก็ชอบแล้วดิ เกมนี้ต้องซื่อสัตย์นะ ไม่งั้นไม่มัน I think that was answer enough. เวลาจูบมึงชอบลืมตาหรือหลับตา หลับตา ผมแพ้แล้วในเกมนี้ เพราะผมโกหก ความจริงแล้วการลืมตามามองคนรักที่อยู่ตรงหน้าระยะใกล้ ขณะที่ใบหน้าของเราสัมผัสกัน มันเป็นมุมมองพิเศษสำหรับผมเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เขาจะยังไว้ใจคนโกหกอย่างผมอยู่อีกเหรอ He's gonna call Black now, I guess. Because he doesn't have White's number, what I know. Because, yeah, White hasn't told him. แบ็ค ว่าไงชอน กูคิดออกแล้วว่ากูจะขออะไรจากคนแพ้ คืนนี้มึงต้องมาเจอกูนะ กูจะขอต่อหน้า เจอที่ไหนอะส่งโลมาด้วย กูมีเรื่องจะบอกมึงเหมือนกัน Black, this is gonna require some, explanation. I think Black needs to tell him. Maybe. Please show up, White. Please show up. I can't. This is gonna hurt people. This is, I don't know. But I don't want to. Do I have to watch this? I don't want to. I want happy bubble. มาเร็วดีนี่หว่า กูว่าง มีอะไรจะพูดกับกูเหรอ มึงพูดก่อนเลย Watch the change. See that something is up. มึงจำสัญญาที่เราค้างกันอยู่ได้ไหม What promise? No, he doesn't. ที่กูจะขออะไรก็ได้จากมึงอย่างหนึ่งอะกูคิดออกแล้วนะ Have you? Really?
No, you haven't. กูขอให้มึงอยู่กับกู แล้วก็อยู่ข้างๆกูตลอดไปได้ไหม Oh, he's mad at White now. Oh, he saw that. What? It was him who saw that. So he knew, okay. So he knew how he has to kind of act, but... Oh god, no! I think Sean knows the difference, because even if you're twins, your kisses are kind of... You know, it's a tell most times. I have friends that are twins and they say that it's one of the ways people know. กูไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าไม่จำเป็น อย่ามายุ่งกับกูอีก กูบอกให้ปล่อย Black But you don't love black, you love white. Oh my god, Black! สู้ดิ What are you doing? No! เฮ้ยมึงไม่สู้กูวะ No! Stop hitting him! สู้กูดิ This... No! I hate you, Black. สู้ดิ Black is seriously the evil twin. No, he's probably, you know, he has his own life and issues and stuff, and I shouldn't judge him, but right now he's evil. สู้กูดิ Stop it! Just go away! Oh, please, White. White, show up, save your man, do something. สู้กูดิ My heart is breaking. I can't do this. People, I knew this was gonna happen. No, I didn't, but I had my suspicions, but I can't. I mean, Sean was already kind of beaten. Jesus! Why did you just kill him? White. Oh god, White, come and save him. I didn't think we would see her again. Is Sean... Oh no, is Sean going to her? Who's this? That's not Sean. Yeah, he was. He went to her. Of course he did. He's just got his heart broken, but... Oh... God. Why? Just show up and tell them the fucking truth. I don't know. Do something. I can't handle this shit. เธอนี่โคตรเหี้ยเลย มาหาเราที่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ Yeah. ต้องขอโทษ That was a shitty move, Sean. That was a shitty move. รู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมนี่เพอเจอเหรอ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเรา เป็นหนักขนาดเนี้ย But yeah, I can understand why. They were best friends. But you know... The one you love didn't leave you. Well, he did, but he didn't beat you up. ถ้าอยากหายเนี่ยก็ระบายออกมา เราก็ใช้วิธีนี้ตอนแกทำเราเสียใจเหมือนกัน เร็วขึ้นมาเลิกบ้าได้แล้ว We need White to come back. We need White to sort this thing out. I know it's gonna be hard that, you know, he lied.
But it's better than what Black did. Don't have sex with her or something stupid like that now. Don't. I need White to come back. Hey, yo. โทษทีว่ะ กูเล่นแรงไปหน่อย He looks worse than you. แล้วหน้ามึงไปทำเหี้ยอะไรมา Black. เหยียบตีนใครเข้ามา เหยียบตีนตัวเองเนี่ยแหละ โง่ชิบหายเลย ถ้าวันหน้ามึงเหยียบตีนตัวเองอีกอะบอกกูนะ เดี๋ยวกูจะไปกระทืบซ้ำ กูอยากได้ตำรวจมาช่วย มึงแน่ใจแล้วเหรอ คุยกับไอ้แบ็คยัง ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มึงจะทำแผนร่วมกันทำไมมึงไม่คุยกันก่อนวะ มันไม่ได้อยากทำ เรื่องเนี้ยกูตัดสินใจเอง กูอยากทำให้มันจบ มึงทะเลาะเหี้ยอะไรกันมาอีกอะ เลิกสนใจเรื่องของกูเหอะ แล้วก็รีบไปตามตำรวจมา คืนนี้เราจะวางแผนกัน ได้ Will White ตอน not นี้ก็ชัดแล้ว know ว่าไอ้ทวีมันกำลัง Sean's จะแพ้ feelings? Like, oh คน god, ไม่ออก this มาประท้วงกันเต็มไปหม foreshadowing ด thing. That Sean is ถ้า gonna มีเรื่องอะไรใหญ่ die พอ and ที่ทำให้คนโกรธหรือหมดความอดทน Black กับมัน has to tell him มันล้มแน่ about แผนครั้ that. งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆ เป้าหมายของพวกเราไม่ใช่แค่ทวีคนเดียว แต่เป็นเครือข่ายอำนาจทั้งหมดของ about มัน how Sean กูจะไป felt เอายาของพวกมันออกมาแฉ for him, เพื่อมัด but ตัวมัน ให้พวกมันดิ้น that ไม่ he หลุด beat the crap out of him. หรือว่าพวกเราไม่ต้องทำอะไรแล้ววะ คนก็ออกมาประท้วงกันเยอะอยู่แล้ว อีกไม่นานมันก็คงอยู่ไม่ได้ ถ้ามึงจะไม่เอาด้วยเหมือนไอ้แบ็กอะกูก็ไม่ว่าอะไรนะ กูไม่ได้บอกว่ากูไม่เอาด้วย เราแค่ไปร่วมประท้วงกับเขาก็ได้ แค่ลองเปลี่ยนวิธีดูบ้าง กูไม่เปลี่ยน กูจะใช้วิธีนี้ คนอื่นก็ประท้วงแบบเขา เราก็ต่อต้านแบบเรา งั้นก็เอาตามมึง มาด้วยกันแล้วก็ต้องไปให้สุดเว้ย กูจะแอบเข้าไปถ่ายรูปยาในโกดังของไอ้ทวี หลังจากนั้นพี่ก็เอาเข้าไปในกลุ่ม ใช้เป็นเบาะแสเพื่อเปิดการสืบสวน พอมันรู้ว่าจะมีการสอบสวน มันก็ต้องส่งข่าวให้ย้ายยาหนี เราจะใช้จังหวะนั้นแหละ ขโมยรถขนยาของมัน หลังจากนั้นถ้าตำรวจไม่ทำอะไร ก็ให้สังคมเป็นคนตัดสิน ไม่ต้องห่วง ผมอะพอจะมีคนที่ไว้ใจได้อยู่ รับรองเรื่องเนี้ย
ไม่เงียบแน่ ทำให้ได้อย่างที่พูดแล้วกัน Who are these guys? Oh no. Are these Tyrese men? They look armed and dangerous and oh. This looks like a death squad. สรุปแผนขั้นแรกก็คือ เข้าไปถ่ายรูปยาในโกดัง มึงจะเข้าไปเองเหรอ The stress มึ I'm งบอกว่าใน feeling. โกดังมียามเฝ้าเยอะไม่ใช่เหรอวะ กูว่าให้แบ็คไปแทนดีกว่า มันเก่งเรื่องสนิทที่สุดในกลุ่มเรานี่ กูไม่อยากให้มันมายุ่ง กูจะเข้าไปเอง มึงมีปัญหาอะไรกับแบล็คหรือเปล่า ผมนัดมาคุยเรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวมันกระทบกับงาน มึงก็ต้องคุยป่าวะ Yeah, you're not gonna have time because they are not the police though. Oh, that's that dude, I think. I think we saw him in the... How did they even find this place? มึงท้ออะไรกันวะ Oh no! Sean needs a fucking break! Trusting the police to shot his father, which, okay, that's, you know, that's sad, but that policeman is kind of really actually a good guy, I think. Got beaten up by the man he thinks he loved, but it's actually his twin. Yeah, real situation is a lot more real than, you know, training. He's freezing, yeah. And now he's been shot! Poor Sean, he needs a break. I want happy, bubbly Sean back, but I don't think we're ever gonna get that. I think that was it. Now it's just misery, pain, and death. Probably. Sorry. Hey, Sean! ยก ไปพวกมึงไอ้ยกเอายกไปก่อนเว้ย Who is gonna die here? Why do I feel that someone is being captured, death, or, you know... I can't... No! Please, please black, please white, please both of you! Come and save him! Both of you! Come, yeah. Please, please white, please. I'm rooting for white, or black, or both of them. Preferably both of them, so Sean sees both of them at the same time. That would be nice. White! That's white! Sean. Do you realize that something is wrong now? No. Okay, that was stressful. Whew. Let's do some recap. So White met Mom, and she figured out who he was. And that's the important thing, why we discuss the things we discussed. It actually tied into that, because she's a judge.
But in a civil law system, I mean, she has some power, but she doesn't have as much power as maybe you Americans or people who only think that the legal system works as in American TV shows and movies. She doesn't have that kind of power because she is in a civil law system, not in a common law system. So she can't, I mean, she can be a little bit more upset about the corruption in her country and the corruption of judges. And, you know, she says she was happy with the situation. Like, you could have an opinion, you could protest, you could do a lot of things, but she doesn't have that kind of power that I think a lot of people would think she has when they see that segment. She can't change laws like she can in the US, for example. She doesn't have that kind of power. So yeah. Even if she's, I don't know what kind of judge she was. I can't remember if she was like high court judge or if she's a regular judge. If she's a high court judge, yeah, she has some kind of power because that is usually where only the, you know, you appeal and then you appeal and then you appeal and then you end up in high court, like on the second or third appeal, depending on how the system works or how many levels you have. And usually when they decide something, or if it's a high court, when they decide something, it's final. There is no more appeal. It's final. And they're, at least in my country, what the high court says has a lot more value than like a country court judge ruling. That has no one is, I mean, you read those cases in law school, but that's about it. They don't have any precedent. You don't use them to interpret the law. The high court rulings, yes, sometimes you use them to interpret something, but that's after you've done all the things I went through in the beginning, like going through what does the law actually say, what was the reasoning behind the law, what did the people say when we sent out the law. All of that goes, and all of that goes before you look at the high court ruling. That is the absolute last thing you look at. Which is the opposite to how it works in a common law system. So I'm gonna watch a few reactors. I know a few American reactors who react to this, and I'm gonna see how they find that whole conversation. Because I think most of them don't know that it doesn't work like in the US. So I think they will have a lot of different opinions than I have. And as how it works in Thailand. So that was interesting for me. But yeah, and then we didn't see that much of White. I mean, he was reminiscing his time with Sean, and will Sean trust a liar? And the beating of Sean from Black. Oh my, why? I mean, Black is a vicious person. I don't want to say evil because, you know, but dude, you have issues. There were a million ways you could have done that, and I don't even know why. You could have told him the truth. See if he could forgive White, since you're stating that he can't. What was the reasoning for beating him almost to death? Seriously. But I'm glad White showed up at the end there when they were, you know, that was Taui's men, probably. Some kind of death squad thingy. Yeah, so... And if... okay, here we have an example, people. Here we have an example. If that death squad had killed someone,
in that warehouse, one of the gangs or the cop or whatever. And the cop, after that death, hushed it down, made it disappear. Like, no, it wasn't, you know, he drowned when he was obviously shot. Then it would have been an extrajudicial killing. Because it was kind of sanctioned by the police, but it was a death squad who did it. See the difference here, people? Do you see the difference? And yeah, that didn't happen, but as a hypothetical here, for an example in this series. Okay. But yeah, I'm glad that White showed up in the end. Please tell Sean. Tell Sean. But yeah, this episode was stressful. It was episode 10, right? I think this is 14 episode. I think we got confirmed that this is 14 episode. So we have 4 more episodes. 11, 12, 13, 14. Yeah, 4 more. I don't know how I'm gonna handle that, but let's do that. Okay, since I talked for 34 minutes in the beginning, you're only getting 6-7 minutes of me ranting here at the end, because, you know, this is way too long already. So I will talk to you next time. Have a nice day whenever you're watching this. Please like, subscribe, make the thumbs up, and do all the YouTube things. Okay,